Batang berita sehari tu. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi datai ba pengawa makai selamat ngintu hari keputeraan rasmi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong. Perintah Sarawak berunding ke perambu mutar genturung pendiau enda chukup. Atlet olahraga para Sarawak aus emas. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Dewi deka begulai enggau kita ba Berita Nukas bagi Iban. Ngepun ke berita pasal Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dato Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini, Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi, ngerichah pengawa makai selamat ngintu hari keputeraan rasmi ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-17 Rengat Sarawak 2024 di Masjid Al-Muttaqin kena hari Lima. Penatai Tun Pehin Sri Dato Wan Junaidi serta bini pukul 6.30 minit lemai diambat Menteri Teliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Sri Julaihi Narawi ke mega Menteri Beempu Tanggung Pengawa Ngintu Ari Besai nya. Pengawa dipun enggau solat fardu maghrib berjemaah ditangkan pengawa macha Yasin enggau sembiang diketuai Imam Besai Negeri Sarawak Dato Mustafa Kamal Ahmad Fauzi. Bisi mega diatur licha khas ari Mufti Sarawak, Datuk Kipli Yassin ngena pejuluk Kesetiaan Dalam Kepimpinan. Pengudah solat fardu isyak berjemaah mega ngatur pengawa zikir Mahaban diketuai Gerempung Raban Zikir bagi menua Samarahan sebedau ngepun ke pengawa makai lemai. Pengawa makai lemai nya mega digulu bala menteri enggau temuai dipebasa ti ukai megai pengarap Islam serta bini sida. Sama datai Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman, Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Dato Doktor Abdul Rahman Junaidi, Sapit Speaker Dun Sarawak, Dato Idris Buang, Tuai Kunsil Islam Sarawak, Dato Misnu Taha sereta Tuai Opis sereta Tuai Komuniti enggau Tuai Raban Bansa. Perintah Sarawak deka berundingka perambu ngerembaika Skim Bantu Chekeram enggau Bayar Pulai Rumah, HDRAS, nyadi inisiatif strategik dikena mutar genturung pendiau enda chukup di wilayah tu. Ku Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, iya deka mantaika pekara nya ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngambi berandau lenak nyengkaum bayar levi ari pemaju. Ku iya genturung pendiau enda chukup tu bepun ari takah antara penyampau rumah ti bisi disedia enggau penyampau rumah ti diguna. Because at the moment we only have about 800 plus thousand houses oh, in, in, in Sarawak. Oh. Only 700,000 plus household. Oh. You know, what does it mean? More than 100,000 houses, right? Nobody live already. Oh. Right? Unless you have family of four lah. I mean, uh, I only have family of one lah. I takut lah. You know, otherwise cannot go home, you see. So, so that means that we, because some this mismatch, right, happens because rural to urban migration. Yeah, and so uh, in Sarawak housing needs, right, uh, once a premier sit down holistically, right, I think we our, uh, we our uh, uh, income uh, rapidly, revenue start increasing, right? Only ten, uh, 25,000, uh, only 25,000 uh, on waiting list. Oh. Iya madah munyi nya maya ngarika Premier Sarawak ba pengerami bejadika Expo Reta Tanah Pemaju Rumah enggau Reta Tanah Sarawak SHIDA 2024 di Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kena hari Lima. Datuk Amar Profesor Doktor Sim madah munyi nya bepelasarka perambu ti dibantai Presiden SHIDA Augustine Wong seraris enggau inisiatif Cengkeram Madani ti dibantai dalam bajet 2025 ari Opis Menteri Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal KPKT. Inisiatif nya dikena nambah aksesibiliti rumah ungkup raban kurang penatai pemisi. Nambahka nya, Dato Sri Profesor Doktor Sim mega madah, Premier Sarawak deka nentuka isu bekaul pemansang reta tanah enggau rumah ulih diempu di wilayah tu ulih diputar meruan. Iya mega madah, Perintah Sarawak bisi perambu ungkup pemansang rumah ulih diempu dikena nyapai pemansang ekonomi, bungkur rama enggau pemeruan rampa menua. Ba pengerami nya, Datuk Amar Profesor Dr. Sim mega ngarika Premier Sarawak udah nyuaka anugerah kreatif ngagai Elika Sendirian Berhad, anugerah imej korporat ngagai Ibraco Berhad enggau anugerah Palan Pemandang Pemadu Madah ngagai Leon Development Sendirian Berhad. Bisi 70 pemandang udah ngambi bagi ba expo nya ti diatur pengelama 3 hari belabuh hari 6 ngagai 8 September tu. Sama datai Sapit Menteri Perambu Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talif Salleh, Chairman Pengatur Expo Reta Tanah Shida 2024, Steve Tan Chen Hang enggau temuai di bebasa bukai. Ngalih ngagai berita bukai, peranak di sitak Kunsil Negeri Dun Kakus dipinta ngena manah peluang ngatur pengerami Tatau 2024 ba pengawa nyediaka alternatif endur diau ngagai pengusung nengah dagang homestay. Menteri di Opis Premier Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Kakus, Datuk Seri John Sikie Tayai madah pengerami Tatau Edison sekali tu ti nyeliting 80,000 pengusung muka peluang besai ngagai peranak ngiga penatai pemisi tambah nengah pengawa nyediaka endur diau di rumah sida. Ku iya, dagang tu mantu ngelakuka pelilih Tatau nyadi palan dagang temuai ti narit ati seraya nyuka sektor ekodagang temuai di kandang menua nya. Iya madah baru, enti semak mayuh pengusung bisi ati ngulu tauka menda lumba ai pengerami Tatau tang nadai endur diau, pekara tu ti nagang niat sida datai kia. Iya madah munyi nya maya bejaku bejadika pengerami Tatau 2024 ti diatur di Taman Komuniti Sungai Jatan kena Hari Empat. Pengawa bejadika pengerami Tatau nya mega digulu bini Datuk Seri John Sikie, Datin Seri Melia Gelen, Residen Bagi Menua Bintulu Nyurak Keti, Pegari Menijar Besai Kunsil Pemansang Bintulu Pri Yanggan, Chairman Pengatur Komuniti Pengerami Tatau 2024 Ja Ban Juntan, Pegawai Opis Pelilih Sebauh Thaddeus Ling Bartolomeo Alu, Pegari Adun Jepak Shahrizi Sulaiman enggau Pemancha Pelilih Tatau Kerosen Jubin. Masuk edisyen ketiga, pengerami ti diatur pengelama 16 hari belabuh hari 31 Ogos ngagai 15 September nya nyediaka 35 program ti diatur 30 komuniti kereja nyengkaum agensi perintah, kelab, gerempung enggau gerempung ukai dikuasa perintah, NGO, di pelilih tu. Bisi 11 band ti dipasuk raban soldadu darat Malaysia ari 1 Divisyen Kem Muara Tuang mantaika bakat sida nengah pekit Battle of the Band. Raban nya nyengkaum The Hornet Band, Assertive Band, The Seven Night, The Absolute Green, The 11 The Six, The Obisa Army Band, Rhythm Symphony, The Croc Band, The Red Hackle enggau Eastern Venom ke alai sida bela bisi sejarah kediri empu. Ngelai nya sekali tu semua raban ti bepekit deka ngadaka 3 buah lagu lalu meseti mai siti lagu patriotik. Nangkan nya, Panglima 1 Divisyen, Major Jeneral Datuk Mohamed Fauzi Khamis maya dirandau pemberita madah tuju pekit tu diatur dikenangan sabakat raban soldadu seraya milih pegari 1 Divisyen ngambi bepekit ngagai tikas ti tinggi agi. Yang mana di samping kita aktiviti lasak dalam angkatan kita, so kita juga memfokuskan pada kesenian untuk menjukir bakat-bakat di kalangan anggota tentera untuk kita pertandingkan di peringkat tertinggi tentera darat yang akan berlaku pada sampai dalam bulan Oktober nanti. Kelimpah meri peluang ngagai raban soldadu berpekit barengan pemadu tinggi soldadu darat, pekit ti diatur kena malam hari 5 nya nyediaka perais ungkup bala pemenang. Nitih ke penerang Champion Battle of the Band dekat mai pulai perais mata duit RM2,000 seraya lumbur 2 enggau lumbur 3 belak nerima mata duit RM1,500 enggau RM1,000. Sama datai meda pekitnya, Sapi Menteri di Upis Premier Sarawak, Perkara Korporat, Pemadah Ngau Ukas, Dato' Abdullah Saidol. Dato' Abdullah mega madah ke berita manah ke alainya deka meri pemeri khas ianya kategori pemerindang pemadu manah deka nerima mata duit RM300, penyanyi pemadu manah deka nerima mata duit RM200 enggau champion Battle of the Band deka mai perais mata duit tambah RM500. Kelimpah ari nya, iya mega madahka pengempu Studio Harmoni Biru, Insinyur Haidil Heli mega nyediaka pemenang pekit nya deka ngerikod sebuah lagu ba studio rikoding ke alai iya deka diadu Insinyur Haidil empu. Sama datai Panglima Medan Timur Soldadu Darat, Leftenan Jeneral Datuk Muhammad Sofi Muhammad Lepi, Tuai Staf Markas Pemerintah Medan Timur Soldadu Darat Major Jeneral Datuk Zambry Jeffrey Darus, Panglima Formasi sereta tuai dipebasa bukai. Tim Olahraga Sarawak deka nganjung lebih 60 atlet ngambi bepekit ba Para Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 ti deka diatur kena 22 ngagai 28 September tu. Tuai jurulatih nya, Matthew Chin madah, pengawa nyediaka diri udah dipejalai kenyau ari taun nyin tadi mungkur atlet lama enggau baru dikena ngerampas gela champion. Okey, yang sederhana itu kami ada 15 orang, yang elit itu kami ada dekat dengan 22 orang. So yang baki itu ialah semua ialah yang baru lah. Yang baru itu pun ada bermutu sikit lah. Iya madah munyi nya ba pengawa latih atlet olahraga di Stadium Sarawak Petra Jaya kena Hari Lima. Iya mega madah nengah selinting 30 midul mas sekali tu, selinting ungkup olahraga sekali tu dalam lumba padang tang mega ngagai lumba belapan. Ngenang selinting besai Sarawak ngerampas baru gelar champion besai, Matthew madahka Sarawak nerima aja bulih penuduk kedua di belakang Sabah ketegal mayuh lumba enda dipekit ba edisyen ke suba. Ku iya, taja edisyen sekali tu ngatur mayuh pekit Sabah agi belaban enggau Sarawak ngempu gelar nya. I see that Sabah is our main trick because Sabah dia kuat dalam olahraga dan kuat dalam berenang dan juga ada beberapa acara yang lain. Tapi Sarawak, kelebihan Sarawak ialah kita ada 10 acara, 9 boleh sumbang pingat emas. Itu yang beza kita lah. Ku iya dengan inisiatif RM15,000 ngagai pemenang midul emas ti dibantai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, iya ngarapka mayuh agi atlet terus ngangkat bebendar ngerampas gelar champion besai ila. Nengah selinting 30 midul emas, atlet olahraga Sarawak diatu aus nyapai misyen ngerampas baru gelar champion besai di Tanah Kenyalang ba Para Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 ti deka diatur kena 22 ngagai 28 September tu. Nganjung lebih 60 atlet sekali tu, atlet olahraga Sarawak deka bepadan kelebih agi ngelaban negeri sepiak Sabah ke mega champion besai ba edisyen sekali tu. Kru Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS udah ngerandau enam atlet Sarawak ti bebendar belatih di Stadium Sarawak Petra Jaya kena Hari Lima. Atlet bepeneleba, Jap Sun Hong keran ngemanah penyulut iya sekali tu enggau ngining bulih tiga midul emas nengah pekit nikau peluru, nikau chekera enggau nikau sangkuh kategori kerusi roda. KL ada dua emas satu perak. Dua emas satu perak. Okey. Tahun tu target tiga-tiga emas. Tiga-tiga emas. Bakih sama pekit enggau Jap Sun, Richard Bada mega bepekit ba pekit ti sama ungkup kategori kerdil mega nyelinting tiga emas. Target tahun baru semua tahun ini target tiga gold lah dengan rekod baru. Atlet ungkup kategori buta, Nur Atira Vun Abdullah keran nambah tiga emas ba pekit padang ti keterubah iya dipasuk iya pengudah ngalih ari pekit balapan. Kami target dua emas, insya-Allah mun boleh kami target dapat tiga emas, itu adalah bonus kami. Bonus ah. Ya. Seraya bakih sama pekit enggau Nur Atira, Siti Zubaidah Puini mega bepekit ba pekit tu sama ungkup kategori rabun ngetan ke tiga emas ti dipenggi ba Para Sukma 2022. Sasaran kami targetnya tiga emas. Tiga emas. Target tiga emas lah. Oh, target tiga emas. Okay. Dapat tak dapat? Kami dapat tiga emas juga. Tiga emas juga. Oh. Dalam acara yang kita sebut tadi. Ah, yes. Betul. Okey. Nangkanya ungkup pekit balapan, Nur Fahani Kudus deka bepekit ba kategori anggota nyelinting dua emas ungkup pekit belanda 100 meter enggau 200 meter. Harapan untuk Sukma tahun tu. Kami harap kami dapat sumbang dua emas untuk negeri Sarawak insyaAllah. And kami harap kami boleh capai masa and timing yang baik lah untuk kami go to next level macam SEA Games bukan sampai Sukma aja. Nur Sazwani Maisara Marzuki tidak khabar pekit untuk dua pekit balapan ianya 100 meter dengan 200 meter serta pekit padang ungkup Nikal Sangkuah untuk kategori cerebral palsy nyeli tiang tiga emas. Sasaran kami adalah tiga gold. Apa pencapaian kita tu? 100 emas. 100 200 emas. So maksudnya dua pingat emas lah. Tanya lah. Okey. So kali itu kita target tiga. Tiga pingat emas lah. Ya. Dalam semua acara daripada kita tadi lah. Naka tu dulu buletin Ukas Iban Gulai Ngau aku Debbie seberang ujung ke berita aram kita sama like share ngau follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pada baru di Sarawak. Ngujung ke buletin Ukas ngau pengericah pengerami berjadi ke Expo Reta Tanah Pemaju Pengawal Berumah ngau Reta Tanah Sarawak Shida 2024 di Palan Convention Borneo Kuching BCCK kena hari 5. UKAS #SaluranInformasiRakyat.